ni kuikala kabaka bokukukwila kwa maneno nenkumpindie wankumpala kwa diisha ndini mulonda wanyu mwimpa mwabeu hachumba cha kuchambilwa hadi lolwedi Dr. Livale wamwekelezi wakumpala wa Babatiste wa mulima mu Ohio uvo umwa kubantu di banfrangi mu disangishi dia mulima mvomu mukonka hatu vatwende tuweka di lolwedi niki mufanyina kukwambile disangishi dii hamwaha dia ditangile disangishi dia mulima wakasunsa mu anyi tubidi tulitulondetu nenkunjini disanka dia musanka bakunu leje di lolwedi Dr. Livale Batiste mukwabu udi muheta nyuma mwimpa. Amen. Zambia kubene shehebe mwane tuveil. Chisi chiko chumvu ike chikola bebo ampasta wa Babatiste kima mwanyi. Tujini disanka dia bunyi dia kukala kwa hani mwane tuveil. Nenkuncha abushu wani bibi di buashi waye kwa lukila ni kutukumbula kuchikondi kana chonsu cha kokeshe yachi. Nenkumpindia ujilo lwedi malaba jilo lukudi dijiki bwa jamukalenga Yesu dialo mingi mudinda kudi disangisha dia dijuka dia diba adiba isamba mujajaja nenkudingele meji ni mwana etu mumanyisha chito chilonda cha disangisha pindi etu anja yen kusambila bwa katanchika kesa chanana mukalenga mubene shibwa didi ya bambulelela nituji ni disakijile bwa bantu badikwata kaba ini bo wato hadibu badihesha bantu ahu nenkotu ritubula Biblia dilo lwedi aha ayin tubula mabejenda. May the blessed Holy Ghost come and open the word of understanding to Swaku bwa nyuma mwipo mbene shibwau alokutu kangwile didi ya lumvu. Mu Yesu Kristo mutu ritulomba nunku. Amen. This great night that we are celebrating dilo lu diabu tumbi ditu ritutwa changedi dia dihohedi bu hankurusi dia mukalenga wetu mbene shibwau dilo luedi ndijinga kubala meyi mafumina kumishi kuyende sunga ya mushinga mukole meya di mufundishe mu mukanda wenda mu Matayi mu santu nshapita mwinayi tudi konvensi wa makumyana ini mwanda mutegeta ni wa makumyana ini mwanda mukulu tudi tubala nunkwewu nenkonu ikala nwenu nwela nubane benu nkayabu moyi chino ju nwenu nwenze chitamba chaba kwa bunchinyi na shabamu publikanu habu kapa tubenza na nkwanyi kadi kibwa chinyi ikala iba huangana anu mudi tatu wenu udi mujulu mwikala muhuanganamu na nkujulo lwedi tuliba manyisha nini tuwa kula hachene bwalu cha buhuangana pindi yeu tudi chisi chiri chumweke buchene bwalu cha habu wa chimenemena cha kuanga tijilo lwedi ajihohedi boja hankurusa jamukalenga wetu kajile lwewu hamuwaha nudibatelesha kutudiomba ni bumva mayisha ni bami sanjela bashile shilangana mushindu ribuba leji jitukujinene didi kwa chebowa diakafa mukalenga wetu mwampekatu ya bahabulo badi hana nkundi musungu lejilo lwedi bwa kunyunguluka mu mushindu mushilangana bwa kufika ku bwa kukala chishilangana ndambu chifwanyina kukunuhesha chashima ndambu nenkusuwa kubwa nyuma mwimpo mubene shibwa wa sonsolo di impindiewo haturi turitajisha bwa kuditwalaha. Zambi ujulomba buhuangana turi basokulama cho chachi mumejine kakwene chintu nanshi chimo chachi tuha chiri mwakubwele mbwikadi bwa nzambi to chijini cha kwikala chihuangana jikukwila jetu bikwabu bionsu mpindieu mubudimi bwa Edena nzambi wakateka Adama ni Eva mubudimi amu kadi bakenza mpekatu ni bakashami kenji ya nzambi mukwenzo kwa mpekatu ni chishiku ni hadidishi hadi ya mikenji dilwa chishiku ndishi hadi ya mikenji ni mukenji wa nzambi yeye mwikala wachijila anu wachijila waka imusu haka jeu kibwa chinyi katoba na nshaka mwakadi hangile ya chijila kakene mwakwimana kumubwike dubwenda na nsha hananku hikala bini mpekatu wakabwela habulo bakudishadi ya mikenji dibadi bikengele kutangile bwalu bwa mpekatu kumpala kwa ngenza mpekatu kwimana imubwike dubwa nzambi mpindieu koku kakuyimukenji to dibadi kakwene bwakana na nsha kadi mukenji uwa ulomba anyi bwakana budi bulomba mukenji kampanda
nenkumukenji hadi ubikidibo muchalo uju kuhabwakana mpindie kumikenji kakwene mubijina shawumudi usungidibwa to pindie mikenji kayene mokutusungila to mikenji ibonu chintu chibo chitwele mubuloku kadi kayene ni bukole buhikudi to mikenji ibo itulejanu ni tuvo bangenza mpekatu ne ituhisha kichili mikenji ni chakwenza ncho chachi mbwa kutwala dihila anyi mbwa kukuleji mwaba udi chile macheba hananku mikenji muyo imina kaivo mwa kusungile to ivonu mwa kufunda kuchilumbu nanku nzambi mwikala wachijila ni mwakana bivo bikengele bwa kwikala ini difunda dia kuchilumbu bivo bikengele bwa kufunda ingenza mpekatu bwoluvo musambu kamikalu yangasa ni mulo mwena mwabu mushiwa mikenji di baadi bajini chakutangile bwalu bwenda nenku mukenji ni mukenji wonsu utuni chibau bwalu chibau chadishadia mukenji wa nzambi ndufu nenku chivoni chaku kuhalufu mubuku abantu nenku buku abantu bonsu budi mwishi mwa chibau cha mukenjeu. Mpindi uhakenza Adama ni Eva mpekatu kakuva kumushindu na nshu moto kakuva bunga bwanga bwa londo hubu vubufu aina kukwima na mubwikaji bwa nzambi to anibo batangile chilumbu cha mpekatu eu ni muntu na nshu mokene mwakwenza mpekatu na shaba mwamba ni mwa mushindu kai na shie mukesa anyi munene wabish bikengele kutangile chilumbu cha mpekatu mwawu kumpala kwa uji mumweze kumwana yimwa kwima na mubwikaji bwa nzambi wa chijila. Na nkukibwa chinyi hava Adama ni Eva benza mpekatu ni bashia mikenji bava balufu nenku mikenji ivoni chakute kibo muchenze di kibwa chinyi chakele buko abantu bonsu mwishi mwa chibau cha lufu mpindi ebu tueto ni mwa kwanji kushala basombela hanshi wakatanchi kakisa mpindi eu mungele wetu wa meji ni kutangile chimfu wa inchine nechi. And remember that every person here is included in this. Ni kuvuluke ni muntu yonsu di mwabeu mubajila muchochechi. Muluma yonsu ni mukaji. Mwana mubajila muchiba uchalufu. Kudisha dia mikenji dia mutu muhungila makunyu wabu kwa bantu. Adama kudisha dia dia mikenji. Yonsu wakutu di wakalo mukwa chibo kudi mpekatu. And sin must be dealt with. And so na nkubajini chakutangile bwalu bwa mpekatu hananku zambi mungi kajilu wende munene waka yimikalu ni jinanga dende jinena mikenji ivoni chakutahulula ngenza mpekatu ni mufuki wenda. Then he become annihilated and totally annihilated. There would be no jibadi uvo way ubutudibwa ni ubutudibwa yonsu nkon kakufu kufaina kwikele mushindu wa ye kwalu kile to anibatangile chilumbu cha mpekatu. And it would be very easy then to believe in a total annihilation. Nenkumbi faina kwikele bihehele di badi bwa kuita buje di butudibwa dia mukabujima dia ngenza mpekatu kunde kelu bwalu yeye mutahulu di bo mukabujima kashidini bwike di bwa nzambi. Now notice this sin and how mpindi mwana yako mpekatu eu ni mudi nzambi mwikala mwakana niyeke yiku mwakwenza ni nchinchi kwabu hakumusha kwikala mwakana bwali yeye udi mushimi wa bwakana bonsu. Then there would be nothing else for him to do but to place the penalty. Jibadi kakufu kufaina kwikala ni nchinchi kwabu cha ye kwenza hakumusha ditega dia chibau bwa dishadia mikenjedi nenkuchibau chivondufu bwali yeye wakambani ditu kujinu wajaku ditu kwa dinjinu wafu bulelela.
Now Pindieu, it's a dark nchimfwa picture we nchifika have here. fitutu chitu nachi mwabeu. But then if we go back just a little further Kadi badi totu and balu kila find kuhanyima out the kakes. very Ni attributes bajandula of God, byambi bwa mene bya nzambi. the Bible plainly tells us that God is Biblia udu twambila love. hatoka ni nzambi udidinanga. But yet Kadi being na shananku, love, he bumu has to be didinanga. just. Ujini chakwikala mwakana. So love does not mean just the thing that can be petted and played with. Hananku, dinanga kejana jumvuija na chintu kampanda chitimua kwengeleke ni kuna ina The chito. justice of Dinanga God. mbwake na bwa nzambi. Now, when God seen that His children had Pindieu, transgressed His hakama na law, nzambi ni bana benda and bavabashiha that they mukenju must wend. die the Ni bavoni death, chakufo lufu. then sovereign love stepped Di in badi to kidinanga make a didishika way mina kubwela di muchalu for wa God, kuhanda njila. seeing that these children Bwalu was nzambi to be wakamona ni absolutely, bana aba bavoni chakubu totally tudibwa kakuyimpata annihilated to. from His presence. Bu mushibwa kashiri mubika di bwend. There was nothing else to be done. For they had transgressed Kakuva chikuwa bunashe chumwa His cha law, dienza and to. the penalty of Bwalu His bavabashiha law mukenju was wend. death. Ni chibau cha mukenju wend chivo ndufu. And then love of God went out for His subjects. And when Kidinanga dia nzambi love kuha tukadi is bwa bantu bend. protected, sovereign Nenkwa grace dinanga dia nzambi produces divuma. the object of Ngasa the mudishika love. mina udi ulele chintu mene cha dinangadi. And God, by foreknowledge, when He loved Nenku His nzambi race kudi dianjele so kumanya. well, Hakatamba yikunanga chisa chend. Na shananku ni chibawachi ye wakenze bwa lufu lwa muhinga nyi kwanga talukaba mbudimi bwa Edena. that was, He substituted Mbwena an kwamba ni innocent wakahinga creature jehu chifukibwa chibakachi ichenza bwalu. that Mwana wa knows mukoku no mukese uvaka sin. imumanya mpekatu to. And it went for a substitute to work and to Nenku die chaka ye bumuhinga nyi. instead of Bwakwenze the mudimu ni guilty kufu sinner. hakaba kangenza mpekatu muhilau. And it was a lamb slain to hold the life Nenkuva mwana wa mukoku mushiha. Bwakulama moyu wa bantu bend. all through the Old Testament. Mudi hungile They dikulukulu offered the dijima. blood of Bava balambula lambs, mashabana ba goats, mikoku ni ambuji. Mikoku ni ngomba ni nkungulu ya ngomba. a substitutionary death. Lufu lwa muhinga nyi. But all Kadi in the byonsu great muchibuchilu economy chinene of cha God, nzambi. there was back in Kuva His mumejenda. mind the real object coming. Chintu chilelele chilwa. Them were shadows Chivo chifwa ina kuikala. Byo byabi bivo mindi dimbi ya chintu chilelele chivoni chakulwa. and the real object was to come was His only Nenku chintu begotten chilelele chivoni Son. chakulwa. Chivo mwane nda umwehele All mulelawu. the lambs that Bana ba died mikoku was bonsu only bava a bafuabu. shadow, Bavoni mundi dimbi chanan. and a shadow is only the negative side of an object. Nenku mundi dimbi And they only ujanu lusekelo lwa spoke chibu lujichana na of lwa chintu. Calvary Nenku coming. bobu bava bamba anubu ajilwa ja Kalvario. Now, for a picture of this, let's turn in our Bible. Mpindieu bwa chimfwa to the nyicha book cho of chechi. Hebrews. Tubulula yaku mu Biblia yetu. Umukando wa Ebelu. The great Twangata apostle mwabe uchili speaking, polu. trying Mupostolo to munene separate wamba. these things for Utete us. bwa kututahulule bintu ebi. In the 10th Munshapita chapter wa dikumi wa of the mukando book wa of Ebelu. Hebrews, we Mutu read litubala this, cho chechi. and I just love the Word. The Word is the truth. Nenkumema njanu I munanga like diyis. to read it before Diyi my mbulelela. congregation because Nentumusu kudibala I kumpala know kwa that risangisha in the dianyi. judgment I'll Bondi maini ni stand kuchilumbuluidi with them. nengimana nabo. Now I've got to give an account. Kadibidi bikengele So bwa mema if I kulumbululas. bring it from the Word, Hanankumema muchi hatuile mudiyi. then Di I'll badi not nchakwikala be muhila to. guilty because it's the Word and God's Bwalu chidi responsible ndiyi. for His Ni Word. nzambi ngudi mwambule bujitu bwa dijenda. We see so much today. Turi tumone bya bunyi of lelu ewu. evangelists and so Bya forth batanga filling up dikini around bikwabu. personalities. Bibaka beye mena bantu. Oh, it's a Ka disgraceful sinchintu thing. cha bundu be. And we find out Nenku we turi go into tusangana church. mudubwele ja muma ekelezia We ni. go into Turi church tubwele mu and you ekelezia. find Ni a nukasangana mu certain mpasa ta kampanda. He's got Mwikale ni some ka little chenze di kampanda peculiar kakesa ka act habu about wako. him. Some little Kadi seluka kampanda emotion. kakesa. If you don't notice, the entire Nwenu kani bata balele congregation to. will take that Disangisha di jamani janga te nyumao.
ye mwikala nuni disaluka ndambu anyu nyungushe mutu anyi kachintu kampanda kakesi kamushindu wa habu awu ekelezi mujimani ya dibwinka mu nenkulelwewu mwekelezi yetu ya chenelelweyi tulibafika mu mushindu wa bikala masaluka ni tubintu tukesi twa mushindu awu. Kadi chikari chimvundu cha oyi oleles kadi ka bana betu bananga buni kuva kuchikondu chivo chikengele bwa twetu kushala hadi sindelwewu nujini umonas mema njimufanyile kumva bibi bwa kukima na kuchilumbuludi mwikala mumayini mvoni kantu kakesi ka mukodi kodi ka kadi bulula kampanda kakesi ka habu wako ekumuhambu ishabantu mchene musabu wabobu kuanga chile nyuma wanyi hachenze di chanyi to kari ni musabu wakwikala buni nyuma wan zambi kudija nzambi ili litwala bulelela hananku mumpunga munene ujilo lwedi ndi musukubala mudija chendelela ja nzambi. Now we realize that the law existed pindi yauturi tusangana ni mikenji ikavu kubirimu bya bunyi kadi mikenji kayiye kumwakumusha mpekatu to. As I have said in the past, it was just a jailhouse. Anu munkadi kumwamba mbani yiva nunzubu wa buloku yiva chijandu di chine na chifo chikuambile chiuvo mwenzi kereka chini buwanga boku kusungila nabu to. It put you in the pawn shop. Chivo chikuteke munzubu wa jeyeke bintu katika kuyimuhikudibwa kukuhatula mutoni cho chachi chijenu chikwele mu buloku chanani bwa kukufikisha kujamayini uvo ngenza mpekatu kadi mwana impinde umu ebelu nshapito wa dikumi haturi tubalaha bwalu mikenji bumu vayini mundi dimbi wa bintu bimpi bichivo bilwa kadika yi chimfwa inchine to. Remember, it was a shadow of an image to come. A shadow only vuluka ini yivo mundi dimbi wa chimfwa inchivo chilwa mundi dimbi uduleja nuni kudi chimfwa inchili chenze mundi dimbi yawo. A shadow of the things to come and not the mundi dimbi wa very bintu image. bichivo bilwa Notice kadika yi chimfwa inchine to of the things. monai cha bintu The very image of the things can never with those chimfwa inchine cha bintu which were kayena offered kumilambo yivo ifilibwa bisangu ni misangwai mwakuvija uvo ulwa ukubuhwangana nansha. Now, God in the beginning required perfection. mpindi ewu nzambi kuchibangidilu Jesus, when he come to uvo earth, ulomba said, buhwangana "Be ye perfect." yesu hakalo ihabuloba wakambani God ikala in ibahuwangana heaven is perfect. bumudi nzambi mujulu muhwangana And the law having a shadow of things nenku to come mikenji could never bumu make vayini the mundi dimbi wa bintu worshiper bichivo bilwa perfect. kaivo kumwakuvije mukukwidi muhwangana to Picture? numvu chimfwanya chanyi Now, let's go and mpindi again ewu so you'll be tuchanga sure taichakabidibwa niukala batuishibwa nikintinu hita to. God requires perfect holiness. No one nzambi can uji ulomba stand chichila in his chihuangana image with one muntu nashuma kene mwakwima na muchimfwa inchenda mwikala nikatoba kamwa kampekatu nansha. Jesus witnessed the same and said, "Be yesu perfect, wakajadike bya momo just muwambani like God in heaven." ikala ibahuwangana anu mudi nzambi mujulu muhwangana. And the Bible said that Ni the Biblia law mwamba ni could never with mikenji, the sacrifices ni milambu make yayayi the comer kaivo perfect. kumwakuvije uvo ulwa muhwangana to. Then the law could not perfect anything. dibadi mikenji kaivo kumwakuhwangaje chintu nansha chimoto yo yivo numufunkunyi chanana These sacrifices milambu made eyi every year ifidibo kuchidi could muchonso never make the kaivo worshiper kumwakuvije perfect. mukukwidi muhwangana So to. therefore no kibwa one chinyi under the law muntu nashoma or mwishi under mwa the law mikenji or under anyi the ulama shadow mikenji to be anyi mwishi mwa perfect. mindi dimbi kavo kumwakwikala muhwangana to. For, second verse, then would bwalu they not mvense muibidi have ceased to be nenkukaba offered. mwakwikala balekele bwakwikala kuyifila If there is anything that I ko can kuchintu do kampanda chinji to kumwakwenzi make myself bwakudivwija mema perfect in mwene the muhwangana presence of mubikadi God, bwa nzambi then Christ did not have to die for me.
na kukabivo bikengele bwa Kristo kufa ibu anyimema to kwa kuchintu chimwehele chiudi kumwa kwenzi chili chifu aine kukumba ine chintu kana chonsu mubikadi bwa nzambi dibari Kristo wakafa chanana kindi lama jami kenji ki mwene ni yeba yani animikenji na shachijila cheba chamuwe wachi kimbintu biri mufu aine kulekele kwenza kulekele kushima kulekele kuiba kulekele jino dia mfanka to kulekele dia kabanjile sendema to wewe chijana mujimina chintu na shachumaka chene mwakuchenza kuto dikashala wa mama ekelezia mishinga tenze dia mishinga mabatiza meyi matuma ekelezia dibala dia tuitabai diamba dia masambila bintu byonswa bikimbi faina kukwikala ni mushinga to udi mujimina. Not one thing can you do in yourself. Kakwene chintu nanshe chimochiudi kumwa kujenzele muwewo mwina to bolu ujingenza mpeka tumwishi mwadihila nenkuka kwene kumushindu nanshe umwa muwewo mwina to tuitabai nanshe umwa ayi chintu kampande chiudi kumufanya kwenza nyikwelele meji to cha muwewu chidi kuchifanya kukumba yina chintu kampande mubikedi bwa nzambi to bolu wewu ujingenza mpeka to nikwine konsu wako. And the Bible declares that we were all born in sin. Nenku Biblia ujuambani tudi bonsu balele mumpekatu bafuimba mububi balo habulo batwamba mashimi. And God could not take one man to die for the other. Nenku nzambi kava kumwakwanga te muntu bokufuila imu kwa buto bolu umwa muhila ni mudimu kwa bwamu mubwikadi bwa nzambi mwepiskopu udi mulele habulo ba uva muhila anu muva muyiwa mubinunu bya mala mutamba kwikala wa chihanshi muchimengemu muntu kene mwakufuchile mukwabu chiba uto kibwa chinyi wakangata moyi wa nyama uvaka uyimwenze bubi mwana mukese wa mukoku na kumujuhungile jikulukulu mikenji ivoni hava muntu wenza mpekatu uva ule ni mwana wa mukoku kuchoshelu twamba yeye mushiha jimoja kumei matumau uva ule ni mwana wa mukoku umuteka hachoshelu uva utenteka byanza byenda ha mwana wa mukoku wawu ni utonda mpekatu yenda wamba nivo mwenza bibi ni mumanye ni muhila wani uva mikenji iva ilomba lufu nenkuva utwala mwana wa mukoku wawu hakaba kenda nenkuva yi muminu wanyama mukesawu uva ukoshibwa ye uva ubanga kusuba tukonu tuende tukesa tuni ujila mwadi ni ukadi kumumwana hadi mwana wa mukoku ushihibwa mwadi kayi wa wenze lusasuwe kakwa chikwetu aku katete bwa kujila mwadi kadi mujili wa kumunena wa mumino au wenda ukoshibwa nenkwadi kukadi suba ni kazakalala neri kukatanda balahu hashisha kazakalala kabidi ni kajila mwadi ni masha zololoka aboleshe miyose yakumike sayi ni byanza bya mukukwidi nenkwadi mukukwidi ushingulula mudi mwenda masangi mudi mushima mudi mwiba chonsu chivo dihila diendachi or even evil thinking. Whatever it was in the least, he was guilty. Chonsu chivo kumumundi nimbi mutambo bukesachi uva muhila bolo chivo ngika jilwenda he was a guilty person. Yeye uva muntu muhila kabi yihamwaha kudijinga jenda to kadi kungika jilunkuva yimuhila ni yeye uva ni chakujingulula ni mwana wa mukoku mukesi uva kayimwenze bwalwewu uva mufa hakaba kenda yeye nenkuva ungwile kakwa chikwetu akulusasi kadi muntu wawu ndekelu wa byonsu havani mwana wa mukoku wa ufwa muchikala ni masha mwana wa mukoku wewu habyanza byenda uva uhatuka munzu bwamu ni dijinga dimo dimwadi mumoyu wenda diva inari kuchibangi jilwadi
bwachinyi Because the life bwali moyo uva munda mwa mwana wa mukoko mukesawu life lays moyo in udi the usanganyibo blood. mu mashi Your life is moyo in webu the udi mu blood. masheba We know that. bwachi situli bamanya And the life in the blood of the Lamb was animal life. ni moyo uva mu masha mwana wa mukoko uva moyo wa nyama kibwachinyi hava tususkile twawu tukese tuvingu tudibwa ni moyo muha tuki mu nyama waho It could not come back to the worshiper because ka uva the mwa kwalukila kudi worshiper was mukukwidi a to human being. bwali mukukwidi uva muntu The blood made a covering, mashi ava but it abwikila could not perfectly kadi kava mwa atone. kufuta chibawu mu mushindu muhangana So the to man left the building bwali with muntu the auvo same hatuka munzu desire bwamu to sin mwikala as he nidijinga had dimodimo in dia the kwenza first mpeka place. atwadi ani muvo inadi kumpalampalamu But doing this, he was looking forward to a time when there would Kadi, be a mukwenze kwa chuo perfect chechi, lamb come. uva mwindile chikondo chiva mwana wa mukoko muhangana mwakulwa And he did it on the burnt offering because it was the ni uva only uchenzela way hamulambu he mosha knew about. bwali kimushindu mwehele uva yimumanya habo alwabu So you see when the hananku blood was nujine monas flowing, hava and the mashimu life nkechi went from the mwakuhongoloka animal, ni moyu it hatuka could not munyamaho get back to the man. ka uva mwakolukile kudi For muntu one to was animal, bwalu one euva was nyama man. euva muntu An innocent animal nyama to uva a kayimwenzi guilty bibi to man. kudi muntu muhila But oh, one day, some 2,000 kadi years ka ago, dinga dituku the kadi bidi mu Lamb bitoku of binu God bibidi was born down in mwana a wa mukoko wa nzambi manger wakale dibo mu chijilu chikese kampanda in cha mu Bethlehem, betelehema and ni was wakalombo led like dibo a bu mwana wa sheep to mukoko its kuchoshelu slaughter. chawu ukadi bidi mu bitoku chinu ninkama chitema mu mahinga jemu hadi ba isatu ja yeye wakafwa nenku mwana wa mukoko wa nzambi uva kayika toba kayika juu mulembeleze kunkuruse ku kalvario wakafa bwangenza mpekatu yonsu pindyewu hadi mukukwidi ulo kudi mwana wa mukokwewu kuditabuja kadyewu mwana wa mukoko wa mushindu mushilangana ki mwana wa mukoko bumukwabwawu to muntu nasiuma kene mwakulo kudi mwana wa mukokwewu hadi nzambi kayimu mukoka jambedi to nujuni mwana budishika minji bwa nzambi anyi ka ndintegamene ni echi chiri chibwele to ni mundondo pindyewu tangilayi nzambi vomumanyini yeyo uvo ni mikoko habulo bebu uvo mumanyini niikala ni bantu bavo ni chakusungidibwa kidi nanga dienda kutangila di hanshi ekumona di aba bavo mwakusungidibwabu kibwa chinyi kudi dianjila kumanya yeyi waka dianjila kulongolola ekelesia mwakutulangana inenda jamamwa kayikatoba anyi mufudi to nenkuikala bini nzambi mulombe ekelesia waka yikatoba anyi mufudi bivo bikengela kuikala ini chintu kampanda bokumuvwije mushindu awo yeka vamufwaine kuchilomba bwakana bwenda mejenda kabivo bifwaine kumulekele ulomba chintu cha bwena achito bunika kuva mushindu wa kuchenza ni muntu kene mwakujenzela chiyeye mwine to yeye ujanu jihangile jetu jamenemenedi nzambi wakamuleja chimumikenji mubalumbuluishini mudihungile dikulukulu dijima wakatuma baprofeta wakatuma bantu bakana ni bobu kusangana ni muntu yonsu uva uhangila hananku nzambi kung'asa wende mudishikamina kutumayi kumukele kubibi bya butumbi mwana nda umwehele mulela bwakwanga teikaba ketu vulukayini buyeye mwamba bwa papa wakulomu kukanga tei kava mufayine kwikala muchenza to buyeye mwamba bwa muepiskopu mutambidile wa ku Canterbury kuchenzayi au kava mufayine kwikala muchenza to buyeye mubikile tatu mutamba bunsantu wakunemekibwa anyi muepiskopu wabulaba bujima kava mufayine kwikala muchenza to uva mufayine kwikala mubengibwa ani mwakebengibwa yudasa mpongolo kyamu kava mufayine kuchenza to walu uva mulele mumpekatu mufwimba mububi mulohabuloba mwikale wamba mashimi nibimukengele difuta dia chiba ubwenda yeye mwina aleluya kadi kwakalo kampanda umukele kubibi bya butumbi kayimunga muntu
kayimuntu mwimpa kayimwena Yuda anyi wa babisambe bya benda yeye kama mushajile kudi nzambi wa bukola bonsu musokoba mumubu wa buntu to nashaka kesa wakalo yeye mwina wakulambula mashenda yeye mwina volkaka fuile kudi sangile jamulo mani mukaji to disangile jamulo mani mukaji kadipo ni chagenza muto kadi yeye wakabwikile virgo kampanda ni mundi dimbi ni kuhatula mukabulu ka mashika akafuka yeye mwina uva kayimwenza bwalu wawu dibaji luhandu lwanyi ni lweb dilo lwedi kindulala kumakumba nyina byenze dibyetu sunga to ndulala kungasa mulelela mudishikamina wanzambi wabukola bonsu di mutu sungula munda mwenda chabushuwa chena kimufuaine kukela muhuangana anyi wawe kwene mufuaine kukela muhuangana to nikatwene tomba mutu di muhuangana to kadi tudini disambi bodi mweheledi diani ditabuja dietu dishinda mena hamulambu muhuangana ukadi mumana kuitaba dibadi munyi mutu ditumanyini tudinachi mpadi mukukwidi utente kabyanza byenda kuditabuja hamubidi wa mukelenga Yesu ni umvo bwowo bukola bwa mpekatu ni tusekutu adi mutu ila jamate mumpala mwenda yeye mwina umvo mikemu ya kugetsemane dikenga ja halufu ja kukalvari yo ni umanye ni muhila ni utonde mpekatu yende mumushindu mujalamani eyi mukalenga mubene shibwa ndi muhila ni chena kuni mushindu mukwa buto hakumusha wewe bwa kunkwachisha na kukudita buja udi ulomba nyuma mwimpa mulo ni undomba bwa ndwa na kumema mpinje ukudita buja dingitaba Yesu bumusungi wanyi sunga moyi wakafuma kudi ku Kalvari yao udi ubikidibo ni nyuma mwimpa au uvo musokoka mukabuluka mashika mukalenga Yesu au udi walu kila hamuku ukwidi ni umubatiza ni nyuma mwimpa umubweze mumubidi wa Kristo ni yeye ukadi mumana kulumbuluisha kabia nibikengele bwa uditachisha bwa chulumbuluidi to mundi nkuribu kantangele kankulusika gese kaka ndinji ngulule ni kwa kunkadi kaleje mubidi wende na kumpinjeu mubidi au ukadi mumana kulumbuluisha mzambi kene mwa kulumbuluisha chakabidi mubwaka na to bwalu mumana kulumbuluisha God struck the judgments of death upon that body. Zambi wakatuta manyoka lufa mubidi yawu. Nenkuhanchile numu wakuheta mushindu wakwikala musokoka mubidi yawu. Jinyoka jende jakatuta bwanyi mema ni bwebe wewa. Tudibadi shikamina. Lomu mwanda mukuluku umwa mwamba ni kibwa chinyi kakwene mpindia udihila kuri ababadi mukristo Yesu to badi kaba ibende bilonde sila mubidi kadi bilonde sila nyuma kibwalu mbwabwabus kakuyidihila to chaso kwenzeka chenzeka wewe ujimusokoka mwishi mwa mashi kabidi munyi muturi tubwele mumubidi yawu kolintu wakumpala dikumini bidi kudikumini isatu diwambani kunyuma umwa nyuma ujulwa bishi kumulambu wawu nyuma vusanga nyibo henyi munda mwa mashi wanyama keva mwa kwalukile bwa chini uva nyama nyuma wanyama keva mwa kulo kudi nyuma wa muntu ni kumwezele chintu nasi chimoto bwalu nyuma wa muntu uva wa mumulo mutumbu kakutamba wa moyi wa nyama kadi nyuma wa muntu mukwa bunasheye nganyi kava kumufaina kwalukile to wewe ni nyuma wa nkambwa kampanda achi sinjitendelele jabakishi kadi nzambi yeye mwene mwakalwa bwa nyuma wende sunga uli wa mumulo mutamba kutumbuka wa nyuma uji kwao amona mwakwalukile mumwene kili wajibatiza ja nyuma mwimpa
kudi mukuku idyawu kumasha Kristo nyamubweze mu mubiri yawu yeye mukubibwa tangilayi mashabi mpanga bya ng'ombe ni ambuji kava kumafanyine kukumbana to kumudi bini ova mateketa pinde tubangilayi kubala lo convention wa 12 eyo mashabi mpanga bya ng'ombe ni ambuji kava kumafanyine kukumbana to ani kava kumafanyine kufuta chibawu to tangilayi kadye umuntu yeyi muntu kai mwepiskopo anyi to papa anyi to. But this man, after he offered one sacrifice for kaje umuntu yeyi forever, hanyuma hayeyi mumana kulambula mulambo mwehele bwa mpekatu wakashidi wakasomba kujabalo majanzambi kubangilaha mwindila toni hawijibo bene lukuna benda chitekeli cha makasenda. are you ready? Nudi bajilongo lolanyi Are you ready for the nudi bajilongo word? lolabwa di yanyi Listen to this. teleja They yakwechi don't want you to let it di badi sink ndi muso down. nuchuwekesha Listen closely. teleja inintema For by one bwaluku offering, mulambu mwehela kinkuchidi mukuchidi muto kinkuditabuluja ni kuditabuluja to kinkudisangisha ni kudisangisha to kinkudituku ni kudituku to kadi kumulambu mwehela yeya MUPWANGAGE muhwangaja bobwanyi yeya by one offering, he has kumulambu mwehela that's God yeye muhwangaja forever. Then achikijilomba that janzambi are sanctified. wakashidi abe badi bashidibwa kibolu bwabus kidanda muna njo jaji kulufu lwa Kristo kidanda muna ku Kalvario njo jaji kakuyimpata to yeya ni mashenda sunga sunga wakafuta mushinga wa mpekatu yetu ni kuhangaje bwakashidi bene kuitabuja bene Therefore, in Christ we kibwa stand chinyi mu Kristo tudibima na katuini kajuto in the presence of God. bahuhangaje mu bwikadi bwa nzambi wa bukola bonso We are under tudi bantu badishiye hanyuma ni malonge shetu sunga tubo bonso balonge shibo ni bikengele tubanda toni hamwa ba kampanda bikengele twenzi chintu kampanda No, my brother, it's nothing. to mwanetu kinchintu kampanda chiliwe mwenza to mchidi nzambi mukwenzela wewa tudi mpindyewu dikala bini tuli babingi shibo kuditabuji tudi bohuhangaje bwa kashidi mu bwikadi bwa nzambi hashisha Yesu wakambani kibwa chinyi ikala ibohuhangana dibadi nkuhanga jibo bwa kashidi zambi kulufu lwa Kristo ukadibidi muchinununi nkama chitema lelwewu muhangaje mwene kuitabuja wakedanjile ikumana kumpala kwa difika jajulu ni buloba bwa kashidi ni aba badi mubikila mubabingisha aba bakedanjile ikumanya mubabikila aba badi mubikila mubabingisha aba badi mubingisha ukalimana kubatumbisha ukalimuhangaje bene kuitabuja benda pinde utangilayi twalikila yakumpinde ukonvensi wakumpala mikenji bomu vayini mundi dimbi wa bintu bimpe bichuwa bilwa kadi kayi chimfa hinchine cha bintu abito kaye na kukumilambu ivo ifidibo kuchidimu misangu ni misangu ayi mwakuvwije uvo ulwa muhuangana to tangilayi muhuangana ichituli twamba For then they should not have ceased to be offered. bwalu di badi kabyo bikengele bokengele belekele kuyifila bwalu mukukwidi hakadi mumana kukezu dibwa kava kumufwaine kabidi kwekala ni chivulukilu cha mpekatu to udiuso kwamba chinyi mwakwewu chivulukilu mwabawu ni dumvwije dijala madidini dijinga nenkumuntu yeye mulwa mukukwidi mumushindu mujalama kumpala kwa Kristo umone dikenga dien ni udilambula yeye mwine kudi Kristo ni wambani eyi mukalenga nzambi kakwene chintu nashe chimo mumeme muchidi mwakufuta chibauto kadi ndi mema yonsu mukweyeme na wewa dibadi nyuma mwimpa uju ubwele mumoyu wa buntu awu chilumbu chine cha mpekatu achi chumba chikoshibu bwakashidi bwalu dizinga jonsu dia mpekatu diamanyi kumushibu kudi bwalu mumikenji mwakukele michenzi nunkuyo imilambo ayi kaivu mwakuimanyikibwa to kadi bumudibini kabivu mwakuchenze to byakakengele bwa Kristo afwa bwakutuvwije bahuangana balunda banyi kudi bintu bunchana na bitu bafanyina kwamba dilo lwedi habuhuangana
tututete misango yonsu ani bwa kutonkone meso wa muntu mugwa bukampanda bwa kudivuje totu bina batamba chijila ndambo kuhita mudi bubobus kadi butoto ni mwa kutangile chimfwanyi chijenu ngase wa nzambi uruwenze ni tukala chitu diechi munemwe musa kampanda mu Ohio emu ngaka yile jileso na mu mushindu mukole mvangenze disangise mu Ohio nivo musombele kunchama bwabunyi bwa bantu chivuma kushala mu chimenga to tuko tudile munzu mukese wa chidilu wa Dunkirk ni bana babaka jibateketa bafiti babya kudi bya munzu bwa chidilu balenga badikema ni bafu wala mfwajilu wa kanemu bakezukani mwa bumonsu baina banza babukalanga mbavo tuheshe bya kudia kavanka bakekese kamujulu bwa kudile mu mabubu nanko chikuku chabu chivo cha mankenda menemene kari mujalo mingu mavabakanga bayemo ekeleje wabu mvuni nzala ndambu mvuni chakuishe mujalo mingu mumahinga ja kime makuye kukezu bukekesa ka chidilu anu kezu bukekesa ka chidilu ketu ka chena Amerika aka wakweta kuchintu kampanda chakudia kati hanga abwedi muchibi chingumvu nchinyi sanu mashinya dinjanja byanfranga dila ni muntu limo bukola bwanye mwime na mwabawu uvominga misangu muselangana nidipo kudiyela mukeji kampanda kunshingu utamubela wa mfranga muleji wampala wa mikenji yetu mukubiwa bwaka na bwetu wa bintu byetu mwina nyauvo mwabawu munkachi mwa kunyankashi chintu mene chivoini chakukubasi bwalu kuto kwa karte ka mfranga mu Ohio nkukandika kudi mikenji ni kuto kwa mubela wa mfranga kimeme kukudimuka ekutangililo mundekeli mwanzu bwamu mvu musumba wansongolo ma yabitenda ni misambu yakale yabidunda dunda muchisanji munkachi mwa kwimba sonke jwabili mubito kutikimini mwanda mukulu mwikala ni mankenda wonsu mumbidi wende yeye bumukaji karibu mwima na mwabawu ni nkanzu wende mulembeleje lo kumpaleku ni umwa kunsongolo mayu mwikala ni byanze bitente kansonga jawu mwabo voka wi mubikumba nyine to nekuba vomunkachi mwa kuna mfwanka ni kuna mala kime mekujambijile munda ni eyi zambi wa yaya munyi mudi mwa kuchitwalas kime mekutangile kujabalu makwanyi hanga kumva muntu kampanda utomuke mumukola nengo kimukeje mukulumpe umusomba mwabawu hamwahu wabili mumekumya sambo mbwanyi mekumi mwanda muteketa uva muvuala tulamba tukese twakala twachihansha tushikijile nlwa kulu kwa jubelo eko mubidi wende mukula kaji mwele minyengu mukwatuni bya lusawu mwikala numufatala lini mwa umonsu ni uvuni kahenta hamushikwaha ni chintu chine nemenemene chikunzu bile kuluseka lwa mpaleku chilaba muvala tu sabato tukese tu sandala ni nzadi yaku makase mikunzu bila milaba yine nzadi yaku byanza mikunzu bila milaba yine ni nsuku yende iva mikosa mihi menemene mienza mvuangala miele bleu kime mekumutangile ni jamo majamesa kuva bantu balimo babili basomba bakwachi umu wakulibu muva mumuvu waluya muvu ala chinkoti chakala cha basalayi muri jingile chitambala chifika munshingu ni miedi kwisi konsweku ubyola ni utungunu kanankwawo fikulomba budilekela bantu balumabus balomba mukajawu ekubanga bukuhatuka mushindwewu batangile kunkumba neme kushala mwima na mwabawo kimema ni nzambi bwachinyi kwene kukutule chintu chonswe chimukabujima bwachinyi kuyiku uchinyije mwishi mwabuloba mema ni nabikengele bwa Sara wanyi muteketeu ni Rebeka bakola muchintu cha mushindwa wanyi mema ni munyi muji kuwewa nzambi muchijile cheba chinena mwakutwala bwa kutangile chintu bunankwawu kadi kubenga kutuma dikanka jabuloba bwa kuchinyije mubuloba ne kuhavu mwima na mwabawu mpishe mukajawu mumva muhishamu kimema kuyahanyi mahachibi mema kumva nyuma wanzambi ulokundi kimema kuyahanyi mahachibi yahu kimema kumona buchintu bumvunda ni haba chinankwahu muchikene kumona buvombuloba munkachi mwa kunyunguluka ne kuhanga mono ahu kunyungulikili wabuloba kuva mukaba mukunza kunyungulikili wabuloba ako ne kuhanga afiki kubuloba abu neme kudi mwana mema mwena mwikala ni mwana mukesa mwikala ngenze bintu bivaka bibikumba ne mema kwenze to hamwaha kabibi anankuto kari chiva mpekatu
enkumusango wonse umva ngenza chintu kana chonsu umva mwana mundi limbi mufika awuya mutangile mujulu wabwalu nzabi vomufayina kukala munshiba yenu hachibanzas. Then I seen standing between me and God stood that hashisha meme kumona hankachi hanyi ni nzambi ahu hima na mulambo muhwanga nahu meme kumona yeye mwema na mwabawu ni meba kumutu ni makoji mamulembelele kuisu ni musango wonsu vompekatu yanyibanga kuye mitangele kudi nzambi yeye vo wolola chanza uyikwata bomutu chihumbishi kukashinyamu yeye vo unkuba kulufu enku musango kala wonsu umva ngenza chitu kampanda chibi nzambi vo mufayine kukala munshebeya nchabushu wani nchiri chichira chende chilomba nchiri mikenji yende ilomba ni musango wonsu ni ngenza chitu kana chonsu anyi wewenza chitu kana chonsu masha Yesu Kristu adienza buchikandiki kimeme kumone ni mukaba mukunzawu vumvise chochachi dibadi chani mashiachi den makwata buloba nenkhamba mwemana mutangilahu mema kusemena habwihi nenda ndambu hamva mutangilahu nenkumema kumumva wambani tatu mufila kulusa kimo manye chidi wenza chito kimeme kutangila hanshi havu hateka mukanda kampani ikuvo mwanjele mufundi wa malu mwabawu mwema nekuluseka lwendawu nenkumusango wonsu umva ngenza mpekatu ivo yifundibo mumukandawu nidine janyi divo kimeme kujengulule nidinga dituku mema mukabo wa mashawu ni umushibwa ni ningi kala ni chakwima na mubike di bwanzambi ni mwoyi wanyi mubihewu kadi meme kumone ni kuluse lwende yeye uvo windise jilumbulu ishibwa janyi meme kuya kudiyi nididuhekese jonsu meme kutwa binu ekwamba ni Yesu we mwana wa nzambi chana mukumba ine bwa kula mubwike di bwebato kadi udi kumwakuso bwa kumfila lusa bwa bindu mwenza byanyu kulenga iluseka luende ni chanza chenda kwangata mukanda wakalawu ekufunda hamutu ahuni mufuidi bolusi kuimasha hanyi mehendawu ni mpekatu yanyi kuyayi hashisha yeye kuntangila ni disu jumise mumpala kwamba ini mpindie umeme singa ukufidi wewe lusa kadi wewe dimusoko muhisha yeye hashisha meme kumone chivo chichungwisha ndi mwenza numpatuka muchikene kumunachi meme kuye kudi mukaja umeme ni wetu au uvo unomal kwambule imesu kuntangila kwamba ini wetu au meme ni ndiku makusombela hanshanyi yeye ni ndini muntus memani nchena sokuchamba mwa mushingo to inabanza ndije ngano kuyikila kuneba bwakatanchi kakesi yeye ni sombako kimemani inabanza anu mutususe tukesemu hambo memani hanyi mahachibi chacha meme kubanku mulondel nekwanga banyi kutangila binsonji kubanye bikumuhekela hamatama kikungambila yi memani inabanza kwede nimeja kwenza bintu ebito Yesu wakafwa ni manyoka nzambi mbindisha kudi mashenda kwede nimeja kwenza choche echito kiyeye ni tomu kaleng yeye ni tatu uvomula mimwe ekelezia mvomukolele mudiku dia bene Kristo mema ni bayanyi tuvo bidimba bia ekelezia bia katwadija nituvo ni nsombelu wa bene Kristo kubanga ikundondela hanyi mahalufu lwa bayenda uvoni bana babaka jibataketa babidi kikuhambuka yi ni mwaka mushe bana benda babaka jabu ni mwaka nyampa insombelu wenda na nkuvo ujambi jine nikakuchiva kabidi diteka mene bwenda yeye to kadi mema kwamba ni nzambi yikala kunilusa ababadi mujanjele kumanya mubabikila yeye ni wewe ki reverend Branham wakwinshwa kawanyi mema ni mema yeye ni ndinjumva mema mwina bundu bwakwikala musomba kabaka mushindwewu yeye ni ujiwele meji ni nkufanyina kukwikala mpunga bwanyi memanyi mema ni Yesu ujinima bwakwenda molola mwindile bwa wewe kulwa inabanza kibantu bako bukubanga bukushuka kimema kwamba ni uri kumwa tukila nanyi kuneku hansha hanyi yeye ni ndi musu mukalenga mema kumukwata kuchanza mema kwamba ni wewe ujibu wabukole bumwani mamwanyi uri kumwa kuto nanyi binu kabaka hansha hanyi na kumwa bawu hansha hu twaka nyanga kaja mwa bawu mumahinga jamu kuwije disanyisha ja chena kala ne kunzambi wakasungile mukajao kungasa wenda wakavala bila ambaye kula imudisangisha ni bwakuja injimanya ujini sombeli wabone Kristo julo lwedi nchinyachi ka
zambi ujulomba buhwangana ujulomba kanyinga keba ujulomba lulama tulweba kudiyi kadi ujukeba dilo lwedi na shiwe umwenza mpekatu bunyibishi yikala mikesi anyi abunyibishi we uchijelu ngenza mpekatu ni kwena kuma wakubwele mumunga mushindu to anu ku Yesu Kristo mulambu wa nzambi uli mukumba na mubyonsi ni muyeye udi muhuangaje bwa kashidi ela yumeji habu alwabu kinchintu kampande churi wenza to kima beji mahiyama hiya udi ubulule to kinsombele muhiyama hiya udi utwadishe to nditonda jabu bibweba ni ngase wa nzambi kudi achi chiri chikufikisha kubuhangana ni hashisha uli muhuangaja mu Yesu Kristo ndi mutu ishibo jilo lwedi mulunda wanyi hatu chidika baki hadiba jabol butonde mpinje waha idi mahanga dikani chakwanga chibo hanyuma habamana kuteleja bol bulonde uli mufane kugala kache kuyiku mwanji kubumva konswe kuto kadi kwene mwakotu kakuchimo cha kubibi bya mwikala muntu wa momo muvu mugwela muto kujini chaku hatuka mutamba kulengela anyi mutamba kubiha ne kwatu likinyika mitu yetu anubwa katanchika kese chana naha ndi musibo wele meji bikola habo alwabu kadi bishibo musuko weba ujilo lwedi Yesu Kristo wakakufuila wewe ujuamba ni mwana Branham hanji mwakulegela jino ja mfwanka hanji mwakulegela jino ja mala hanji mwakulongula chintu echi ninchenza kacha kwenji boku bimpa to kwa kwete kumushindu wa kuchenza to wachini kuyulona mushindu ujawu ne kukudita buja ndaku kumusuluawu udi mputa yende idizorolo kayi hatula hashisha dinanga dihikudidi kala chebe chena bwalu nene chikala nankuto ni muwafwa wachini kwangata muhinganyi wachini kutete wakubwelela kuyekeleze weba wachini kutete kubwela ni bwalu wale kidinyo jamala ani wale kidikushima lwa kumwikala ulondezele wabuhwangana bwalu kumulambo mwehela yeye muhwangaja bwa kashidi aba bali bajidibu ndindo mujidibu munyi tonda mpekatu yeba mubikaji bwa masha Yesu ni moyo wakahatuka mu masha wao ujuwalu kila hamukuru kwidi ni umujidila umumusha kumajinga abintu bya habuloba walu kumulambo mukumba na mubyonso wawu kuri mutujidila kunyuma umwe kuri bonso babatizi mu mubiri umwe tinje ukakwene dihila kuri ababa di mukristo Yesu to kuri ababa di kaba ibenda bilonde sila mubidi kadi bilonde sila nyuma we utete kwenda bilonde sila nyuma kadi muchikala wala kana bintu bya mubidi mulambo wawo kimuteki bobikumba na menemena kuju wewe to kadi mukukwidi hadi mumana kukezu dibwa kachana kabijinidizinga jampekatu to kichu ba Kalvario nchachi ki mwaba wakuhanyina bilongo anyi mwaba mukeso wakwenzele bikampanda yi bikansanga to mwaba uvanzambi ni muntu bahungishilangana mwaba wakatu adibo ditalala ni dikubiba dihuangana kudibuku abantu udik mwakuyeha mwanayi njilo lweji ku Kalvario we umulunda wanyi ngenza mpekatu ni kudita buja kulaba mashaku musuka weba sunga ni kulekele nyuma mwimpa alwani ya kujijele kumulambo wenda mune na wanyi kumpala kwa totu kusambila udik mwakwele chanza chebe mulu kudinzambi ni kwamba ni mfuila kulusa nzambi nye untonda mpekatu ya nyonsu mpindie umujilo ludi aditanu din santu eji nindinga angisha dikenga jina nedi akankengele Kristo adi ndi mpindie undekelele diso janyi sunga juhetila tuwanyi sunga ni byonsu wakukulonda wewe kubangila nukuditu kwedi kubangila kumpindie udik mwakwele chanza mulu wamba ni wamvuluka kumudisambila mwane Branham achikiti hangadika jamoyu wanyanyi this great night kudiku muntu mujilo lujine neji hatu chidibinji la katanchi kakese chana na hanyi lwa kujabalu majanyeku chabusho ni kudi muntu lwa kuntu kwa ka udi ujumvo bundu wa mpekatu yebanyi udi ujumvo bundu wa biudu mwenzanyi the world tonight is looking for heroes bahabulo bajilo lwedi bajiba kebabilobu hedi bajini bilobu bwa mumubidiewu dinga dituku mu Swiss mwa haba Swiss wa bene Swiss mwikala munju
kasumuka kese ka bene Suisse kabakeli sangi shimumpata bakukuba bubanji bwabo chilulu chibo chilwa chibo chinene chibatamba bobu babo bonso balonge shibwa mvita babo ni mafima manene ni ngabu bene Suisse kababo ni chadienza to anukulekele mvita babo bachinchimikile kumukuna diba adi chilo bukampanda kuhatukachi iwo bikele bo muntu kampanda kufoyi nekubuwa mwa kuchimunyibo mumvitayi kababo ni chintu to anukuhakuha yakalamisa kisha ni mabwa michi byakulwangana nabi hinahu mpova chilulu chibo chilwachi chumweke buchimanu cha majotu bubbo bakwa chibwa nunkumbala ni bakeji babalenga bateke tabu kubukola balal ni bana baba bakeji bateke tabalela bukubukola nunkubana baba maboku mbashihibwa mitu yabo mitayishibwa banza yabo mibutu dibwa bintu byonsu bijimina diba di kubo muntu kampanda mwene dini dikadi baho moyi ni lukasalonsu Jendova Arnold von Winkelried kuhatukaye kwamba ni nwenu bene Swiss lelu waba lelu meme ndi mfila moyu wanyi bwa Swiss kwamba ini lwa hanyi mahamuku na haha hadikezu mukakese katoka ndini mukaji nibana basa tubangi injile kadike bakumwana kukabidito walu lelu waba lelu meme ndi mfila moyu wanyi bwa Swiss bobu kwamba ni chiwenza nchinyi wewa Arnold von Winkelried kwamba ini ndondai ninuenza chonsu chinu diheni mwa kwenza ni chinu kengele kwenza na chachi kikutangele ikubo chilulwa chaku kwa ni mwaka jandula imu abuva muhimu wa mufama mutamba wonsu wao dibari kwele ibianza mulu kufu kutalubili mutangele muchimanu chinene chama joto amufuma au kushi yelibili lukola ni shila ibudi shikami nyinjila shila ibudi shikami nyinjila mafuma lukame kudi mukabo kumuchinchimikawu balwa imaboku ekwa kuunguzila imuchari chen wo kumushindikila hanshi ekufa ikunsongu ya mafumawu bene Swissabu kumulonda buni tubwenga ni michi kilezi jinene diabulo bwadi kikutangala zedi chilulwa chibaye bimpambamba kumushinduwani bene Swissa bakaba hamututu kari kubi hata mumubulo babu nenkukache kaba tukubanji kuheta kabidinvita to kumukilani kuditu kwadi kachanu wahu wewe mwimene mu Swissa ni mutele jine dia Arnold von Winkelried ni umwana muri binsoji bigohwekela hamatama mbachinyi yeye ngwakasungile bulobo bwabu achi chibo chenze lichinene cha bulobu mpuka huka bwa kuchihalaka jabu ni chikwabu ni kachike kutukuchi lichichitamba to habuloba kadika skavanka chintuka kesa kuchakenze kaditu kukampanda hakima na chisa cha Adama bademo babwele bafumine seka yonsu ba profeta bahangile mikenji mihangile mulambu wa ng'ombe ni wabana ba mikoku mihangile ngikajili wa muntu muhangile bintu byonsu kikisa chikesa cha Adama kuimanachi chichi munyibwa bachitamba kubunyi kuli bademo mitabuja majimbu masama mabedi kuva kampanda muhatuka mujulu ekwamba nidi tukweji ni mfile chisa cha Adama kulwa ihabuloba ni kuvuisha iba mubidi kutangela ibulu di hanshi munkachi mwa mafuma mwa mutamba kukala midimamu chachi dambu kukala cha midima cha kubyonsu bifimi kwa chisha muntu mwa wachiva dufu kari yeku kwa ngulesile lufu muchadi chen nenkuku Kalvario yeku fita mulamu ekwele lubile lukola ni shila ibuli shikami injila ni yeye utuwele lubile lukola kudiekeleze wenda ni anga tai chinji munu shilechi mashi anyi ni nyuma wanyi ni luangana invita ni chonsu chinu jukuna chachi tulimu kuchi muna julo lweji kucho chachi mulunda wanyi tulimu kuhata jabu lukula neba mwene lukuna yonsu wakale udi munsombele webau udimu kuhiha chibo kudi mashini nyuma wakilisto udimu kuhima na muhuanga na mubuika jubwende Kilisto wakasabela njila udik mokubandisha nujubo kudiyebadi chana na kudiyi kwamba ni umfila kulusanyi nzambi yakubene shimone tuwa baluma mkob muntu wani ikala kunanyi lusa nzambi yewu ntonda mpinje ubila mabyanyi kudiku bidimba kampanda bya chivumvu bya ekelezia bidibiye mu ekelezia ditu kujonsu ni hamwaha batete bokukala bafana nzambi ni mwabu monsu kajina shananku we mumanyi ni chija chi nidibenga kuchuka dia malu ni chitu bibi jilu bijani bikubambi dikila hanshi mu mushindu wa kuini buchi munyanyi udi kumufanyina kusoba kusukudibwa kudi mashi jilo lwedi kubyonso abyanyi bolu mukukwidi hadi mumani kukezu dibwa kachane kabijini chivulukilu
udi kumakwele chanza mulu wanyu wewe chilimba cha ekelezia nzambi kubenesha ina abanza ele byanza mulu wambani mwane tupranama wamvuluka kumudisambila nzambi kubenesha ina abanza nchabushua achi sinchilelela achi sinchintu chilelela cha kwenza nzambi kubenesha hanyuma hahamu kaleng muntu muko wabwele chanza mulu wambani mfuila kulusa nzambi njimumanyini ndinji kula bwene Kristo kadi chene nabu munsombe luto njimumanyini chene nabu to ni munda mwa moyu wanyu nchabushua ni chene mukumba na kumpala kweba to ndimusukukela umu wakubasungula banzambi ndi njumba mu moyu wanyu muni kichingi kadi kacha chitu kumwanji kuteka kuluseka majito limanji ngile bihehela nansha kadi ndimusuku ateka kuluseka jilo lwedi tenku kungasa wanzambi ni nchenza sambi jilaku kuri kumwakwele chanza mulwanyu nzambi akubenesha ina abanza muntu mukwabo anukakesa chana na tulibindila hatu chilibindila muchinyanyaha muntu yonsu mpindyewu ni mitu yeni minyika muri sambila bitulu imbila yechi mumatama mpindyewu. There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's vein, and sinners plunge beneath its lose all their guilty stain. Won't you think it over just kwene now? mwakwelangana kumeja bolo bumpindye umenanyi Don't try kukech to kwa wash it kuhula off. to Kristo udi habyanza byeba Pilate tried it this morning along about 6 Pilatu o'clock. wachitechi mudindemu lwa hadiba But his isamba hands are mujajajaha still bloody. kadi byanza byende Guilty bichidanu ni bloody. mashi muhila kumashi You know what happened to him? sinilibamanye chaka mwenzekela He went up in Switzerland wakaye mu many years Swiss later, lost hanyuma his habiri mu mind. byabunyi kujimija Plunged ilunganyi himself to death in a pool kutela of yimulijiba water. lya mayi ekufayi This morning in Switzerland, mudindemu mu hundreds of people Swiss come to watch nkama the ya scene. bantu itu bwa kubandila Blue mu water abawu boils up the mayi ya bottom bleu of ajya that saba ya big mulu pool umukile of mwishi water. mwa chine chinene cha mayi yachi They do it batu every bayaku year. chili mu There's a chonso little echi legend, they say. mwanu wakala mwela badi bamba ni nzambi wakabenga bwa mayi kukezela ubyanza byendabi mwanetu nashiwe mubatijibwa misangu bunyi munyi chonsu chili uteta kwenzachi chintu nashe chumaka chaku kezula kubyanza byebato hakumusha masha Kristo nzambi wakachibenga nenkuma ya bleu awu hanyuma habiri mubito kubiri nibibidi achijena sabatu tuka nzambi muchibenga wakana bweba we umwine kabwene mwakukezela mpekatu yebato kakwene chintu nashe chumato hakumusha masha Yesu elanga na yiku meji habwalo abu mpindyewu netukela mwakusambila katanchi kakesa chanana ndindi konke nindi mufanyine kulomba kuchintu kampanda ndilo lwedi hakimana yimu abawu muchibamba lucha chilumbuludi cha Pilatu budindedi kwambani buni bukalenga bwanyi buvu bwa habulo bebu mvo mufanyine kwambila tatu wanyi ni uvo jaka mumufanyine kuntumile bisumbu dikumini bibili abanjelu hababini umuhele wakulibu vuma kubutula bulo basi mvo mufanyine kumwambila ni bisumbu dikumini bibili abanjelu bibi mufanyine kwikala jaka mabintekela Yesu mumufanyile kuyala muchenzi kadi yeyi wakimana mwabawu muhola ni mudihuhekesha wakwanga tulufulweba ni kwanga tampekatu yeba udi kumwakuyala ni kusekejele kukumbana bwa mulambo wa ujilo lwedi we udi mulukengele lwachi udi mulukengele lwa mabene shanzambi yawu udi kumwakujukile kulu bwa disambile dyanyi jukila nukulu we udi musobu waba kuvuluka mu disambile dyawu wamba ni nzambi ikala kunanyi lusa ndi muhila ndi mwenze bintu bibi ni ndi mpindye umuso kuitaba difuidingwa dyanyi dyalusa mu Kristo Yesu udi kumwakujukile kulu hadibe dyanyi nzambi akubenesha wenso wankaji achikibukitu shala nimwemanyine kulu mwabawu uduso kung'ambile ni udumwele chanza kulu kadi kuyihashisha ni meji matoka makumba na bwakwimanyine kulu wanyi ndi kuachisha kaidi ku evangelio na adi kudi ka mana ya mshindo au ni ekelezia mana ini nzambi abigyadi bagikadi habwihi jimo jakumatu wadi hasha bomba bwa mushindo ni butukuma ahamu mwaba kampanda muchimo chakubyahu bina ne byatu byatu abingwa mebi kako kwikala na shaka huishwishi kama kadibo bokwelanga na humeji to diba ni dikala dimana kuhita ni hamwa hakumpala kwa pasaka ulo alwewu ani eu pasaka kwene kumusukujukile kulu mpindye ukwamba ni nzambi ikala kunanyi lusa mema ngenza mpekatu ndi mpindye ungitaba Kristo kudijilambula dende budifuta dyachiba ubwa mpekatu yanyi nikung'asa wenda nkayenda nkundishala mu bwikedi bwa nzambi udi kumuso kutonda bilema byebanyi
e wasogoka mpekatu yenda kakutanta to e udu tonda mpekatu wenda udu hetelusa achinchikutangila yeye mutangila mpinje umukalenga wetu mubeneshibwa munomba musunguluke dilo lwedi mwimana misuka isatu idini kanyinga muluma umweni bakaji babidi mundingele meji mukalenga bwa Kalvario havu umwakuliseka lwe ba umwambani mukalenga wamvuluka kuhawa bwere mubukalenga bwebe mukwabu kwambeini biwikala nanku tumona bichishima tutulula bikunkurusa nibisungila biwewe mwina kadi mukwabu kwambeini nzambi ikala kunanyi lusa kimu tuwebo kuinamina ukuluseka lwa jabalu makwambani lelo yone wikala nanyi mumpaladizo kaliwe wakashala vivi kuli mukwabu wawu waluka kuvaka nyinga to nenkitatu nzambi ndi ndomba ni hamwaha aba nintuishibwa ni bajende basatu aba muchitandemu badi bajumbuni badi bakengele kutonda bilema byabu kadini mbalo mumushindu limukumba na mubyonsu wanjile wankurus bafila kunuse mukalenga kubabenesha ku mbima na kabaka jilo lwedi muwakima na bwabubobu muchimambalo cha chulungu lwidi cha Pilato amu muwakima na bwabubobu hanka chama ulu ni buloba hakabwele diba ni ngondu kubenga yikufile bukenka bwenda michilamba chikurika cha muntempele kuhandika chikubangile kulu toni kwinshi nzambe ndi ndomba ni ubabeneshaku ubahakulusa lwebe ni ubakezula kuni mashiebe ni babatiza kukubukola bwebe bujididi umbidi wa mwana eba sunga Kristo Yesu diba kubiba mubikondu toni chendelele benesha kubako wabadi bajumvo ni badi bimpabu ni bakadi bamana kukumbasha chuo chechi ni benza na nku ndi ndomba wadi benesha diye kudibu mujine ja Kristo. Amen. Nzambi anu benesha minone badibima na habuhi ni bafabajukile kulwabu ola ichanza nulabulangana kunabu kuchanza muntu kampanda wambani mukalenga kubenesha nchabushwa bumoyi wa bobo mwa tukadi mpindi wanu diba dihita ndambu mumasangishe yetu mbanga njibadibananga mukalenga Yesu bele byanza mulu ndindi konga muchimu mpinjewu anji baholobele ni mwetu monsu mudivulika dia yeye udumiyaba yonsu udikabake dilo lwediawu nituri kumwa kwimba bitulu kuva nkunkuruso kwa kafwila musungidi wanyi nkunga kadile boku kezugibo kumpekatu ko kwa kukumoyu wanyi hauva mukumba jadiri chilo mbibwa mutenteka hubyanza ko kwa kunko wakalabibo mashihamoyu wanyi ka butumbi kulijina jenda tuimba ibitulu mpinjewu haturi tunyika mitu yetu kudiyaha down at the cross where my Savior died, down there for cleansing from sin I there to my heart was a love of glory to His name, glory to His precious name, glory to His precious name. There to my heart was a love. mpinje umuchimuma ni mitu yetu minyika wewe ni musungidibwa wambani ele chanza mulu mpinjeu. Oh, precious fountain that saves from sin, I am so glad I have heard it, that Jesus thanked me and keeps me clean. Glory to His name. Glory to His precious name. Glory to His precious name. There
mpinde unibyanza byenu bihwekesha mitu yenu minyika ngonu ngele mejis muntu kampanda mumbikile mukatanchemu wamba ni muntu kampanda vomusobo aba muvuluka kujilo weji mudisambila bomubidi wende kavo muhete mushindo wakolukile mudisangisha mudi mengijilo lutobo mudi munene wa jondo hawu udi kuma kujukile kulwanyi we udi musobo bakuvuluka mudisambila aji pinde umenao. To my heart was glory to His name, glory to Thee. Now with your heads bowed, He was wounded for your mpinde unimiti yenu minyika wakata hibo mputa bwa dishahadiya bajamikenji muzaji bwa babubi bweba jinyoka bwa ditalala liya bajakahona hambi dihenda ni kumi bunda bunda yenda nkunu akondo hibwa. Glory to His name. Now, blessed Father, pinje utatu mubeneshibwa hatuli tusemene nidihwekesha jonsu kunkurusa mpinje umenaha kwa kampete la ngasa ni lusaku ko kwaku nkudi mutoto ujubalakana wa mudinda ufilansesa yawo munyungulukili wanyi babediaba mbima na mubuikaji bweba mbita buja hatuli twakulangana hani kudita buja mbatangila mongu mwele mibunda-bundawu untu kwaka ni kumibunda-bunda yenda twakondo hibwa tatu mutamba chishila tulitula bikala tushikula dita buja dietu tuita buja ni wewe uji ondoha mibidi yetu ili sama kubisama bina na bitumvu ila kudi mukalenga Yesu nenku tulitulambuila bantu bali bima na abadi sambila dita buja juwa kala yeni ndivu mwa kusungila babedi adi nenku tue tuhamwa gubene kuita buja bebe badienza chimu kujilo lwedi we wakambani mwaba wonsu di babidanyi basi tubadi sangisha nemene ngikala munkachi mwabu nenku tulituba lombele lusa wani ngasa weba wamana kumpinde uma kulenga musuka wabu wa munda menemena bwa chintu kampanda chela kulong mundondu menemena bwaba manya kuni Kristo ujikabaka ni wakulwanga nyinabu wambani mwananyi ngakumushibu bedi bwebe ku Kalvari yokoka mpinde u ngini kilaku ntatuyeba yonsu bwalu meme ndinkwelele meji nenku swaku bwa bondo hibo mukabujima bwalu tutulomba nunku mujina ja Yesu amen nenku adi bubasomba mpinde waha muntu kampanda habu hinabu abatentekela kubyanza muntu buba sambe jilawo Biblia mwamba ni batentekela babedi byanza babedi ni basangala mukalenganu benesha meme nchi mutu hakanato nchene mutangele muntu bumondo hibo mwabeku kadi matuku abidi anyi majalu mingu abidi uvo mpudi machayi ni chitu kampanda mo machawanyi ndi kumana usankele disangi sejilolo edi udiungumva bilenga mpinde wanyi mbimpa bilenga be anjukila kwa nukulu wakatatu kikesa chanana mbanganyi badi bavuluka ni yeye uva kabaka ni yeye vomuhichile mumulongo wa babedi balo nwenda hachibumba chaku chambilu nenku mukalenga mumondo hani mumusangasha mukalenga beneshibo suwe twasikitila mwani tuwabaluma bwa bujadiki bweba bifanye kukala makumi kenye ikimulenga wadike manyi mpinde utuli baso kunu mwana malaba dilolo kumpala kwa diba ni hashishi mujalo mingu mudinda kumpala kwa diba mujalo mingu mahingaja ibunenu mwakwalu kile bwa disangishile jondo haja mujalo mingu dilolo toni hatuwa sangila swayiku tuimanyina kulu ni tuimba imusambu wetu waditangala jangana nauni anga tejina ja Yesu wenda na diao kudi mukaya nchana nulabula bantu bonsu kuchanza mpinjewu kudi muka nchana nulabulanga na kuchanza
rindia utangila imunu nkwewu. At the name of Jesus bowing, falling prostrate at His feet, King of kings in heaven will crown Him. When our journey is complete, precious name, oh sweet, oh Father, give and precious Pindi enobuluka ipokali wa Neville, chisumbu cha bimbi ba misambo banaya chimudinda. WLRP hadiba chitema. Nenkuwa mwanetu striker, uli hadiba chitema ni tususamba kumiana ingi tutanu, mudilo jaja lumingu. Mboni munkachi mwa kumukwa chile mukaba wa meyi mumahinga jemu, hadibi kaja kulufu. Nenkumpindiewu, toni hatu asangile chakabidi. Mabene shamu kelenge ikala nenu, hatu litunyika miti etwaha. Nenkunindomo mulunda wanyi mwimpa ni mwanetu Palmer, wakuma mu Georgie. Ni wujuku mwa kutangala jabatele jaba ni mwa kwa disambila hatu litusambila ha. Mwanetu Palmer.